francophoniquement vôtre, de Jean-Pierre Makosso, lu par Moine Mamakai. Le texte, l'extrait que vous allez écouter, Français langue de la foi, est pour vous, père, mère, frères, sœurs et enfants qui êtes morts à cause du terrorisme. Francophoniquement, je ne vous oublierai jamais, car c'est avec la langue française que j'ai communiqué avec vous à travers le monde. Voici donc lu pour vous ces paroles fleuries. Français, langue de la foi. Elle vient bientôt peut-être, dans quelques secondes, dans 30 minutes, dans 24 heures, dans une semaine, dans un mois, dans quelques années, elle sera bien là. Qui frappera-t-elle? Je ne le sais. Toi, moi, que sais-je? Et j'attends, triste comme un tilapia, dans l'aquarium d'une poissonnerie qui, lui aussi, attend la seconde fatale de son exécution. Qui frappera-t-elle alors? Est-ce mon frère? Est-ce mon père? Toi? Moi? Je sens que ma douleur sera grande. Toujours fidèle à son rendez-vous, elle foudroiera, j'en suis sûr. Est-ce ma mère? Est-ce ma sœur? Toi? Moi? Qui sait? Non, pas mon voisin. Pas cet enfant surtout. Elle ne frappera pas l'innocence, voyons, pas la jeunesse. Touchez pas ma jeunesse, voyons. Nous avons tous été jeunes et nous avons survécu. Laissez donc ma jeunesse vivre. Qui frappera-t-elle? Toi? Moi? Ma douleur sera grande, dis-je. Cœur brisé, je porterai mon deuil. Je supporterai mon traumatisme. Vos insultes ne me feront pas plus mal que ma douleur. Et autour de moi, il y aura oncle, père, mère, tante, amis, attendant un héritage pour se parer et danser tout en se souillant avec le bien matériel. Et j'entendrai à mon tour ceux qui m'aiment murmurer et soupirer devant moi. Cœur serré, yeux humides, voix cassée d'avoir trop pleuré et les lèvres pincées d'avoir passé un moment de deuil dans l'unité et dans l'harmonie. Je les entendrai, disais-je, murmurer. Repose en paix. Articuler, leur dirai-je. Je n'ai rien entendu. La langue française s'articule même quand on est triste. Son deuil est tout seigneur, tout honneur. Son deuil unit les nations dans la foi. Oh, dame la mort, on a beau la repousser, elle s'accroche et s'impose. Tam-tams et choristes chantent ses louanges en poésie Vili, traduite en français. Mon frère aîné est parti. Mon père est parti. Le soleil se lève et ils dorment encore. Le soleil a fait sa ronde. Bientôt, avec ma mère, il s'endort. La nuit te couvre et j'y veille, ô sœur bien-aimée. Dors. Elle vous enveloppe tous, notre reine, notre mort. Et toi, petit ange, toi mon enfant, je n'avais pas encore terminé de te lire La Belle au bois dormant. Voyons,
On ne force pas le fleuve à aller se jeter dans la mer. Il y va tout seul. On ne force pas les enfants à mourir. On ne les impose pas la mort. Ça vient tout seul. De la naissance à l'enfance, à l'adolescence, à la jeunesse, à la vieillesse, et enfin, la vieillesse va se jeter dans la mer. Ne t'impose pas, ô mort, dans la vie de ma jeunesse. Eh bien maintenant, qu'importe qu'elle vienne maintenant où, alors qu'elle attend encore un peu. Cela ne change rien pour moi. Elle m'a tout pris. Alors cela ne change rien pour moi et elle le sait. J'aurai toujours le temps de lui dire mon dernier mot français, ma dernière invitation, avant qu'elle ne m'entraîne dans ce long voyage, au cours duquel je serai initié à une autre existence. Je lui dirai, viens vivre avec moi ce jour, et nous vivrons pour toujours, là où les lumières ne s'éteignent jamais. Viens, là où les mots gouffres, tombent, oublient, ne sont que des petites bestioles qui voyagent et disparaissent dans la nuit, rien d'autre, pour toujours. Obscurité et abîme ne sont que de petits mots hantés par la peur de mourir ou de disparaître à jamais du dictionnaire francophone. Mots qui, pareils aux prophètes et aux dieux, frémissent devant la beauté et la douceur de la mort, et qui ignorent que naître est vie, rire et joie. Viens-tu? Mourir est l'après-vie faite de repos, de sourire, où le malheur, l'angoisse, l'anxiété, la nervosité, le cœur gros, serré ou brisé, la gorge nouée, la bouche amère et sèche, les yeux larmoyants, la tristesse, le deuil, trouvent leur inexistence dans l'existence de l'espoir. Parole d'un vieil. Et les femmes pleureuses chantent, puisse ton corps nourrir la terre, afin que nous fassions de bonnes récoltes. Puisse ton âme s'élever très haut, afin de plaider notre cause là-haut. Mais viens donc, voyons, la vie vaut la peine d'être vécue, et la mort en vaut-elle la peine d'être mort? Douce solitude, viens avec moi. La mort n'est pas la fin d'un monde. C'est le début d'un film. Les lumières s'éteignent et le film commence. Personne ne connaît la fin, mais elle est toujours heureuse. Alors on meurt sa mort, comme on vit sa vie. On naît pour mourir et on meurt pour renaître. Fais-moi confiance, viens. Sois mon reflet dans la rivière miroitante. Essence de moi-même. Assiste à ta propre naissance et marche devant moi. Scintille dans la larme du ciel. Toi mon essence, sois ma naissance, et laisse-moi m'immirer. Sois ma silhouette, place-toi à ma gauche. Prends ma main gauche par ta main droite, et laisse ma droite te montrer le chemin. Passe le fleuve, vois-tu la mer? Là-bas, de l'autre côté, on y va en chantant. Viens vivre avec moi ce jour, et nous vivrons pour toujours. Traversons et imprégnons-nous de cette vue sublime. Vivons en commun notre vie intime, sublime et intime. Là-bas, à l'autre rive, on y va en dansant. Là-bas, la vue est belle, la vie est splendide, et vice-versa. La vie est belle et la vue splendide. Laissez donc la mort venir à moi très gentiment. Ne me l'imposez pas aussi brutalement, aussi sauvagement, aussi cruellement.
Laissez l'avenir m'embrasser francophoniquement. On ne force pas le fleuve d'aller vers la mer. Laissez ma naissance m'entraîner vers l'enfance, et mon enfance vers mon adolescence, et mon adolescence vers ma jeunesse, et ma jeunesse vers ma vieillesse, et ma vieillesse. Laissez ma vieillesse être ce fleuve qui va se jeter dans la mer, où je vais disparaître tranquillement, francophoniquement, avec tous les honneurs. Laissez donc moi mourir francophoniquement, dans cette joie de vivre, dans cette joie d'avoir vécu, dans cet honneur d'avoir vieilli. Laissez-moi voir